txoj kev deb, nco nco los ua ib siab, vim hiav txwv nws twb quaj nws txoj kev hlub. Kuv nco koj los kuv ncav tsis cug. Txoj kev deb, mob mob siab ua tsis tau li cas, vim txhua yam nws twb ploj tag mus. Kuv hlub koj los kuv tsis tau koj, vim tias tseem tshuav ntau yam nyob hauv lub siab tseem tsis tau ploj. Vim txoj kev deb, kuv thiaj li ua ib siab, kuv thiaj li tso koj mus li koj lub siab ntsha. Vim txoj kev deb, txoj kev hlub thiaj li tsuas mus, lub hnub thiaj li tsis thim. Hnub no peb tuaj ua si txog rau Australia, nyob lub zos Brisbane. Peb los rau hauv uas Nyab Laj Town. Peb nyuam qhuav los txog kiag nyob lub uas nim no flea market Nyab Laj Town. Ntawd kuj ua loj kawg thiab na. Hais tias zoo li cas. Saib saib nkawd mus muaj tsis thaj tsis. Cov koj cov niag tim peb noj noj xwb. Cov no cov peb noj nws tias noj nrad xwb cov koj. Cov no yog mas teeb lais no. Cov no peb, ok, saib ntawm no tias nej mus dab tsi hab. Nej tuaj zoo ib nyuag cov khoom nyob pem BF xwb. Ua, qe na, kis tas mas na. Hnub no peb tuaj ncig tab laj tshav puam, saib seb lawv ho muag khoom tau li cas. Kuj muag, Tab laj sawv ntxov qhib txog 12 moos xwb no. Hnub Sunday thaum 7 moos txog rau 12 moos xwb na. Ces lawv mus noj ib tag fawm tias no cov coob ces yog Thaib ntau xwb na. Thaib thiab Nplog xwb. Cov no xawv tawm tom qab tshaj plaws noj no na. Nej zaum no. No twb yog lawv cov customer no ces koj zaum no. Lawv cov niam zaum tas peb zaum no na. Hello. How many, darling? Eat here. Eat here. อะไรดีไหม มีอะไรดีไหม Beef noodle, very nice. Yeah, this is the beef noodle. Yeah. Thaib los tias no yog cov tais fawm qab qab no, ib leeg noj tag ob tais ces tej tias fawm xoom thoj. Kuaj tiav xoom thoj. Cia saib los puas yog kuaj tiav xoom thoj na, fawm xoom thoj na no. Tam sim no cov niam yog cov xaj. Tus no yog lawv thawj tais na. Ib tais pes tsawg nyiaj? 12 dollar os. Koj puas tau noj? Noj saib puas qab tsawg li qhov nim no lawv cav. Nag hmo peb phov hnyav dhau ces hnub no los noj fawm. No tsis yog fawm xoom thoj os yog. Noj kua fawm na hnub no. Saj saib puas qab qab mam rau los saj. Koj sib rau tom nej cov niam tso. Cov ko xya ko. No no saib puas qab. Ces no peb txog rau Thaib teb, es koj tsis thaij kuv na. Peb no, nej puas noj peb no? Twb qab zib tsaus rau cov ko thiab. Thaib thaib qhov qab zib. Tam no tsis muaj, yog cov fawm qij, cov kua qij. Tus no yog phais txiv tswv quav, thuj lias. Noj paj hlwb, tus no noj paj hlwb npua xwb. Neb ob tug koj saj ntej. Saj qhov ntawm koj khiu ntej. No tus txawj sab qab cas. Tus txawj saj. Pom qab, qab, cov no hnyo hla cov tus liab tsuab quav qab li. Just like a monkey touch the chicken poop. 35 dollar. Koj saj koj tsis paub. Muab rau tus pog koj saj. Tsis yog Pepsi os. Txhob haus Pepsi os, npias tsis ua cas Pepsi. Pepsi. Npias ok tab sis txhob haus Pepsi. Lub kawg txhob haus Pepsi os. Nws ua tau food poison na. Yog koj noj lub kawg koj haus Pepsi ces ua tau food poison. Ib, tsw nyaum loj li. Ne, neb ua tsw tus me vim nws twb txawj hais na. Hnub no peb noj lub maj meb siav siav saum ntoo kiag na. Qab tiag tiag no. Thiaj yog maj mib os. Hnub no yog lub 10 hli ntuj 2014 yom. Peb plaub tus mus tuaj txog rau teb chaws Australia nyob rau lub zos Brisbane na. Ces hnub no tub Simon thiab tub Peem Tsheej nrog rau nrog niam lawv coj peb mus ua si rau tom beach na. Ces peb mus txhom cov roob tis na. Cov roob tis no mas txhom roob tis tas yog nej tuaj mas haj yam lom zem na. Ces qhia nej paub na, tag kis ces peb yuav ua, muab cov no xyuas seb nws ho ua zoo li cas na. Ces tag kis xyuas no ces mam thaij duab rau peb sawv daws saib. Tag kis mas nws yuav xim liab lawm ob tag kis. Ua loj kawg na. Ib leeg ntshe yog noj tsis tas tau no yog lawm na. Tsis tau noj hmo no na, tag kis mam noj rau lawv saib na. Tsaus ntuj lawm hmo no. Cov ko yog roob ris los yog tej thawj zos, tej thawj zos lawv tuaj txhom na mas lawv mas muaj siab tas li luag tas li xwb. Cov no cov khauj khaum no mas peb thaij thaij duab na. Tub thiab cov nyab lawm ua tau tiav tag lawm. Niag tsawv, noj cov uas plaub cov. Tam sim no los tab tom ua cov qab qab uas nag hmo peb uas thaij thaij duab na. Thiab tseem tshuav ib co hauv no thiab. Ib phaj tom no thiab. Phaj tom no thiab. Ib pliag no mam qhia rau nej na. Hnub no peb yuav npaj ua kws kangaroo noj na. Hauv no yog Ko tw kangaroo. Ces tab tom npaj cov khoom yuav los mus ua ko tw kangaroo na. Lauj kaub kangaroo. Hnub no yog vas thib, lub 12 hli vas thib 31, tab sis tim Mes Kas tseem vas thib 29, vas thib 30 lawm. Nyob Australia yog vas thib 31 ces hmo no peb ua kangaroo zov hmo. Txais, yuav txais tos xyoo tshiab na. Peb txais tos xyoo tshiab Australia tas peb mam mus txais tos tim Mes Kas. Cov no yog ko tw. Cov no ko tw. Lam nqa tuaj. Poom ne kua qhov poob. Ko tw kangaroo ncu. Hnub no peb noj kangaroo, noj npua ci. Tus daj daj pog tim no yog tus npua ci, ces no yog ko tw kangaroo, ces nram no yog phia dej. Zoo siab xyoo no yog ib xyoo tshaj plaws na, peb tau sib ntsib. Niam Txawj coj peb tuaj ces peb tuaj ces ua li peb hais peb raug zoo yom, ces xav kom peb haj yam raug zoo tshaj qhov no na. Muaj dab tsi lub foos thiab Facebook nco ntsoov na, nco ntsoov mus sib hu na. Muaj dab tsi es nej muaj dab tsi nej hu peb es tias peb yog tias nej tuaj rau Meskas ces nco ntsoov hu peb. Hauv lub no es nco ntsoov ua phooj ywg na. Nej yog tsis hais kuv. Tam sim no na, yog no tab tom qhib cov uas ko tw kangaroo, peb yuav muab qha yuav nqa mus rau teb chaws Amelikas rau tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib leeg saj ib nyuag qho me me na. Ib yam thawj koj pes tsawg phaum nkawd? Hais tias ib thawj koj yog 20 kis lus no lawm, 20 kis lus ces ze 50 phaum lawm. Ob yam no sam sim muab ko tw kangaroo qhib los ntawm no, ces yuav nim no ua coj mus qha na. Cov no yog cov uas ub yog ko tw kangaroo, peb tab tom yuav muab qha rau tag kis sawv ntxov na. Ces tab tom coj los txog tab tom yuav muab ntxuav, yuav muab coj mus qha npaj qha tso peb yuav muab nqa mus rau teb chaws Amelikas rau nim no uas peb sawv daws saj na. Qhia li no rau nej paub. Cov ntawm no yog cov ko tw kangaroo uas ib tug niam tij nws nyuam qhuav qha rau peb yuav nqa los rau teb chaws Amelikas. Niam tij Txawj Yim Yaj na, qha nag hmo nws peb muab lam tas ces nws tag kis nws sawv ntxov los qha, ib tag kis thaum 4 moos los txog rau sim no yog 2 moos, ces nyuam qhuav qha kiag tau ces coj tuaj ces peb tau muab nws coj los tso li no kom txias, ces thiaj li ntim tau tej hnab tej hnab muab xiaus zoo zoo li tom tab laj, nim no thiaj nqa tau los mus rau teb chaws Amelikas na. Yog koj tsis muab xiaus zoo zoo ces lawv tsis kam thiab. Thaum koj muab xiaus zoo ces nws zoo ib yam cov ntawd kim, ces nqa los thiaj li pass ntawm no uas tshav nyooj hoom na. Ces zoo li no. Phaj no yog phaj tseem tab tom nyuam qhuav qha xwb. Hello na. Peb tab tom nyob rau no Australia, yuav npaj mus rau teb chaws Amelikas na. No na, cov no yog cov tab tom txiav hnab qhov no. Ces lub tom no yog lub Nyob zoo, nyob zoo, nej lom zem tiag tiag yom. Lom zem. Kuv xav nrog nej kawg tab sis kuv nrog nej ntshe kuv los txog kuv los tshais pluas hmab tub lawm lauj. Tus tom no yog tus xiaus na. Peb los nag dhau os. Nej tseem muab break kuv ua si na. Ntim hauv no. Kuv xav tias nej muab tib yuav muab kuv cas. Nim no zoo no thiaj siav zoo. Christmas present na yom. Xim thiaj mas ntau mas no. Tam sim no tus txawj thiab tus tij xeev nraud yuav tab tom ntim cov ko tw change, tus tij xeev nraud tab tom los mus npaj xiaus cov ko tw change rau hauv hnab. Ces tij Nyiaj Tsawb thiab dab Vam Meej nkawd yog ob tug npaj cov hnab muab txiav coj los yuav muab xiaus. Peb yuav ntim mus rau teb chaws Amelikas hnub vas thib 3 tom ntej no na. Thiab hnub no yog peb pluag mov nyob rau teb Australia na. Peb muaj nqaij kangaroo. Plawv, tas no yog plawv os no. Tas no tsis yog plawv no, tas no plawv os txhiav. Plawv txhiav xyaw nqaij uas npua teb qha. No peb noj tas no yog kangaroo, tas no yog plawv txoob, tas no yog plawv vam leeb, tab sis tas plawv vam leeb yog tas nqi ntau tshaj plaws. Ces no yog nqaij npua teb, no yog nqaij ntses kib thaj les, kaus xyoob, kaus suab, txiv pom quav nkaim. Hnub no peb noj tib co khoom hav zoov xwb os. Hnub no peb noj tib co khoom hav zoov xwb yom. Cov no thiaj noj tsis txawj tsau. Nej, peb tuaj txog pem no xwb kuv yeej tawm txog tav no li, ntshe kuv peb phau loj. Hnub no peb tuaj txog rau ntawm ib tug yawg laus no yog txiv neej thawv tus lub tsev, lub tsev no yog tsev tshiab na. Ces lub tsev no ces tuaj txog tsis tag.